Мин Гүзәл Сидиқова тураһында беренче тапкыр ишетмәйем, уның тураһында мин ишеткәнем бар, һәм бүген уның менән танышуыма мин бик шатмын. Мин интернет селтәрендә уның группаларын күргәнем бар. Ул бик актив кеше. Хатын-кызлар ул яшьләрдә үзләренең янсәрләрен карыйлар. Ул интернет селтәрендә утырып башкорт рухын күтәрә. Билдәле рәссам. Мин эшләгән портретымда. Үзем эшләгәнем бар. Янсәрем Һәдия. Миңа туган көнемә портретымда эшләп бүләк иткән. Гүзәл апай менән сорашу була дигәс, мин башта уның шигырьләрен укып карадым, уның әсәрләрен карап сыктым. Адактан уның әҙрәктән биографияһын да караштырдым. Уның китаптарын, шигырьләрен укыганым бар. Һәм ул шул хәтлем актив, ул бик тәрән итеп яза, шуның өсөн миңа уның иҗаты оҡшай. Һаумыһығыҙ, балалар, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, Гүзәл апай, һеҙҙе күреүегеҙгә беҙ бик ныҡ шатбыҙ. Минең исемем Айзилә. Башта тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән һеҙҙе таныштырып китәм. Беҙ һеҙгә төрлө һорауҙар бирәбеҙ, ә һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Тапшырыуҙың аҙағында үҙегеҙгә оҡшаған берәй портретты һайлап алырһығыҙ. Һәм нисек килеп еттегеҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Бик һәйбәт килеп еттем, йүгереп килеп еттем, саҡырыуҙарын ғына көтөп торҙом. Һаумыһығыҙ, Гүзәл апай. Һаумыһығыҙ. Минең исемем Алһыу. Мин ишеткәйнем, һеҙгә яңыраҡ ҡына Һәҙиә Дәүләтшина исемендәге премияға лайыҡ булғанһығыҙ. Ошо премияға лайыҡ булғас, ниндәй кисерештәр булды һеҙҙә? Был премияны алыу ул әлбиттә һис шикһеҙ ул шатлыҡлы. Шул ваҡытта ул бик ҙур яуаплылыҡ өҫтәй. Сөнки премияны алыу ул Һәҙиә Дәүләтшинаның рухына ла бағышлана дип һанайым, шулай дип һанайым. Һәм ул артабан ижад итеүгә илһамландыра ла, көс тә бирә. Шул ваҡытта мин был премияны алдан уҡ уйлап ҡуйған инем. Миңә тейеш дип тапһалар, мин ул премияның матди өлөшөн үҙебеҙҙең Яҙыусылар союзына тапшырып, үҫмерҙәр өсөн прозаик әҫәрҙәр ижад итеүгә конкурс иғлан итергә тиеп. Сөнки беҙҙең әҙәбиәтебеҙ ул шул хәтлем юғары кимәлдә, бәләкәй киске йәштәге балалар өсөн китаптарыбыҙ күп, ә бына тап шул үҫмерҙәр өсөн, етеп килгән йәштәр өсөн беҙҙең проза әҫәрҙәре ҡыҙғанысҡа ҡаршы бик әле әҙ ижад ителә. Мин был конкурсҡа ҡушылыуҙарын теләр инем, һәммәһенең дә, йәштәрҙең дә, ололарҙың да ул бөгөнгө көн талаптарына яуап бирерлек әҫәр булырға тейеш. Һаумыһығыҙ, минең исемем Нурзилә. Яҙыусы ул профессиямы, әллә һәләтме? Беҙ бына Яҙыусылар союзы, Яҙыусылар берлеге ағзалары, улар профессия, профессиональ яҙыусылар тип һанала. Яҙыусылыҡҡа әлбиттә һәләт менән киләһең. Һәләте булмаған кеше яҙа алмай. Бала сағыҙҙа ниндәй йәнһүрәтте ҡарарға ярата инегеҙ? Беҙ бәләкәй саҡта йәнһүрәт ҡарарға түгел, телевизорҙың нәмә икәнен белмәйнек. Радиола һирәк ине әле. Бына беҙ Төпкөл ауылда йәшәнек. Белорет районының Йөйәк ауылы, ул иң Төпкөл ауылдарҙың береһе ине. Беҙҙән ара Ғабдүк кенә. Онда радиола һирәк кешеләр була торғайны. Ата-әсәйебеҙ беҙгә концерттарҙы тыңлаған ваҡытта бер эштә ҡушмайынса концерт тыңлай торғайныҡ. Яғни эш ҡуша ул, әммә ул өй эсендә. Йөн тотоумы унда, бәйләнеп ултырыумы ул, йәки ашарға бешерәһеңме, бына шулайыраҡ эштәр ҡуша торғайны. Беҙҙе яратып тыңлай торғайны, ул танһыҙ ҡыла торғайны. Бөгөнгө көнө төнө музыка яңғырап тормай бит. Шуға күрә беҙ радионы ул концерттарҙы көтөп кенә ала торғайныҡ. Һәр бере бигерәк тә ҡурай тауышын. Мин музыкаға ғүмән ғашиҡ кешемен. Үҙемдә мандолинала баянда уйнай торғайным, әле лә һирәкләп уйнап ҡуям. Оркестрға йөрөй торғайным, педучилище уҡыған ваҡытта ҡыллы ҡоралдар
оркестрына йөри торгайным. Һеҙҙең яратҡан йырсығыҙ кем? Бүгінгі көндә мин айырып қына кемделер әйтә алмайым. Мин талапсанмын музыкаға. Әмма бүгінгі көн музыкаһында мин аңлайым, тыңлайым, һәммәһендә ҡабул итмәһәм дә матур тауышлы яки үҙенсәлекле тауышларҙы иғтибар менән тыңлайым. Бына, мәҫәлән, әле Элвин Грей, әлегелә беҙҙең радик юл яҡшын тураһында бәхәстәр күп бара, әммә миңә уның ҡыйыулығы оҡшай. Һәм уның ниндәй ябай булмаған шарттарда үҫкәнен дә беләм. Уның шулай эҙләнеүсән булыуы минеңсә бик тә заманса. Йәштәр шулай ижад итергә тип уйлайым. Һеҙ кемгә оҡшағанығыҙ? Әсәйегеҙгәме, атайығыҙғамы? Күберәк әсәйемә оҡшағанмын. Олоғая килә атайыма оҡшаған таҙаттырылда күрәм үҙемдә. Һеҙ бәләкәй саҡта иркә була торғайығыҙмы? Беҙ бәләкәй саҡта беҙҙең ғаиләлә ғөмүмән артыҡ иркәлек булманы. Беҙ 5 бала үҫтек. Мин әле яңыраҡ ҡына хатта яҙып та ҡуйғайным әле бәйләнештә ВКонтакте селтәрендәге үҙемдең биттә. Беҙгә 2 һүҙ етә торғайны. Береһе ишкенгән, ул ҡатайса беҙҙең эшкингән тигән. Ишкенмәгән. Эшкенмәгән. Бына шул 2 һүҙ беҙҙе ҡылыҡһырлауға, беҙгә баһа биреүгә етәлә ҡуя торғайны. Ишкингән тиһәләр, инде ҡанаттар үҫеп китә. Эшкенмәгән тиһәләр, аяҡ аҫтында йыр булып китә. Бына шулай үҫтек беҙ. Мин иң оло балайым ғаиләбеҙҙә. Шуға күрә миңә атай урынына ла, әсәй урынына ла ҡалырға тура килгән саҡтар булды. Һәм улар донъянан киткәс, ысынлап та мин иң олоһо булараҡ һәр ваҡытта ла үҙемдә шундай яуаплылыҡ тоям, үҙемдән кесерәк туғандарым өсөн. Һеҙ бәйләнештә йыш ултыраһығыҙ. Һеҙ нисә сәғәт ултыраһығыҙ? Ултырырға мөмкин. Бик күп ултырған саҡтарым да була. Ҡайһы ваҡытта ашығыс берәй заказдар бирһәләр, миңә бына тәржемәгә заказдар була. Унан һуң ҡайһы бер эштәргә үҙем тотонам, үҙем өсөн ҡыҙыҡлы булған өсөн. Бына Википедияла, башҡортса Википедияла мин бик күп яҙышам. Шуның өсөн ҡайһы ваҡытта 15-16 сәғәттә йыйылып китә. Әммә был мин әле урында ғына тик ултырам тигәнде аңлатмай. Минең компьютерым бейек өҫтәлгә ҡуйылған, күберәк мин баҫып тороп эшләйем. Ягъни эш эшләгән арала йүгерә һалып кына килеп, кем миңә яҙған, ниндәй унда яңылыҡтар булған, шуларҙы ҡарай һалам да, ҡайһы береһенә яуап яҙа һалып, шунан инде күберәк яратҡан көйҙө һалып ҡуям, йәки Ҡөрьән сүрәләрен һалып ҡуям. Шулар көнө буйына минең яңғырап тора. Мин өйҙә яңғыҙ ултырам көндөҙ, сөнки минең тормош иптәшем, минең хәләлем эшләп йөрөй һаман хәтлем. Көндөҙ өйҙә булған саҡта мин һәр ваҡытта ла нимәнелер тауыш сығарып тороуын теләйем, яңғыҙлыҡты тоймаҫ өсөн. Шуның өсөн йә радио һөйләп тора, йә телевизор һөйләп тора, һәм бына шул интернет минең һәр ваҡытта ла ҡабыҙыулы тора. Ә һеҙ баласағыҙҙа кем булырға тип хыяллана инегеҙ? Баласаҡта беҙҙең быуындың күпселеге улар уҡытыусы булырға хыяллана ине. Сөнки уҡытыусының дәрәжәһе шул тиклем ҙур була торғайны. Етмәһә, минең атайым ул уҡытыусы булды, ул мәктәп директоры булып эшләне. Минең өсөн был иң шәп һөнәр. Хатта мин 4-нче сыйныфта уҡығанда, әле хәтерләйем, рус теленән мине таҡтаға сығарҙылар да, уҡытыусы һорау бирҙе: һин кем булырға теләйһең тип, киләсәктә. Мин яҙып ҡуйҙым: я буду директором школы тип, ырҙан һуң о ҡуйып тороп, шуға күрә минең шулай хаталы яҙғаным өсөн ул иҫемдә ҡалғандыр да инде, сөнки мин хатаһыҙ яҙа торғайным мәктәптә. Бына шулай мәктәп директоры булырға иң ҙур хыялым шул булғандыр инде. Мөмкинме? Әйе. Ә бына һеҙ атай әсәй менән нимә тураһында һөйләшергә ҡыймай инегеҙ? Күп нәмәләр тураһында һөйләшергә ҡыймай торғайным. Сөнки атайым, әйтеүемсә, уҡытыусы, ул бик талапсан булды, ҡырыҫ та булды, бик һирәк кенә һөйләшә торғайныҡ. Әсәйем менән шулай уҡ мин артыҡ асылып бармай торғайным әсәйемә лә. Һәр баланың да үҙенең тотош һөйләп бөтмәгән берәй сере булалыр тип уйлайым. Быны бәләкәйерәк саҡта, әлбиттә, бөтәһен дә асыҡтан-асыҡ һөйләй торғайным, әммә аҙаҡтан шуны аңланым: һәр уйлаған уйыңды шулай да ата-әсәгә әйтеп барыу кәрәкмәйҙер. Ул бәләкәй генә кешең дә үҙенең сере була. Әсәйемдең артыҡ ваҡыты ла булманы. Әлегә лә баяғы шул 5 бала менән
Онан мал туар, ул артык һөйләшеп утырырга вакыт та булмагандар. Ул үзе ничектер алдан белеп, миңа кәрәкле кәңәштәрде һөйләп ултыра торгайны. Бына улар йөн төтергә йыелалар, һөйләшеп ултырган һүзләре һәр вакытта ла ниндәйдер бер фәһемле нәмә, гыйбрәтле нәмә була торгайны. Улар исемен әйтеп һөйләмәйдер, кем тураһындалар. Бына шуның кадәр шулай әйткән бит әле, бына шундай бер юнһеҙлек эшләгән бит әле дип исемдәрен әйтмәй генә һөйләп ултыралар. Ул хәзер килеп мин аңлайым, ул һүзләре безнең ҡолаҡҡа йүнәлтелгән булган. Һөйләгәндәренән ғибрәт алһын өсөн, шундай яңылышлыҡтарҙы, хаталарҙы эшләмәһен өсөн, бына шулай итеп алдан алып һөйләшеп ултырғандар. Бәлки шуның өсөн дә мин улар менән артык нәмәләр һөйләшмәгәнмендер, сөнки мин алдан уҡ яуаптарын алып торғанмындыр дип уйлайым. Әйе? Һеҙҙең ниндәй маҡтаулы ҡағыҙҙарығыҙ бар? Маҡтау ҡағыҙҙарын миңә мәктәптә беренсе синыфтан бирә башланылар. Мин бишкә генә уҡый торғайным мәктәптә. Һәр бер шундай бүләкләүҙәр булған һайын, барамдар булған һайын миңә грамота бирә торғандар ине. Уларҙың ҡайһы берҙәре әлегә хәтлем һаҡланған. Шунан һуң бик юғары грамота ул бына беҙҙең Башҡортостан Республикаһының почет грамотаһы, ул иң юғары бүләк һанала республикала. Шулай уҡ Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтайҙың грамотаһын тапшырҙылар миңә 60 йәшем тулғанда. Ана шундай грамоталар. Беҙ бәләкәй саҡта йәнһүрәк ҡарарға түгел, телевизорҙың нәмә икәнен белмәйнек. Радиола кирәк ине әле. Концерттарҙы тыңлаған ваҡытта бер эштә ҡушмайынса концерт тыңлай торғайныҡ. Ул танһыҙ була торғайны. Бөгөнгө көнө-төнө музыка яңғырап тормай бит. Үҙемдә мандолинала, баянда уйнай торғайным, әле лә һирәкләп уйнап ҡуям. Мәсеткә йыш йөрөйһөгөҙмө? Мәсеткә артыҡ йыш йөрөмәйем. Ҡайһы ваҡытта бына бик күңелем тартҡан ваҡытта барам. Шунан һуң бына бүләй ерҙә, сит ерҙә булған ваҡытта мәсет күрһәм, инеп сығам, ҡарап сығам, унда мәсет намаҙы уҡып, күңелгә бер тыныслыҡ алып сығам. Ҡатын-ҡыҙға мәсеткә йөрөү ул мотлаҡ түгел. Ул ир-атҡа мотлаҡ. Йома көнө улар махсус йыйылырға тейеш булғандар. Йома намаҙына шунда вағәздәр тыңлап ҡайтырға тейеш булғандар. Ҡатын-ҡыҙҙың яңғыҙ ғына булған сағындағы доғалары, намаҙҙары, бына шулар хәйерлерәк дип һанала. Туған көнөгөҙҙө яратаһығыҙмы? Туған көндө йәшерәк саҡта ярата инем. Хәҙер һәр туған көн бер йыл өҫтәй бара, бер йылға ҡартая бараһың. Шуға күрә яратаһыңмы юҡмы ул килеп итә инде. Туған көн ул туған көн, ниндәйҙер бер йыл эсендә эшләнгәндәргә йомғаҡ яһайһың. Алдағы көнгә тағы ниндәйҙер ниәттәр ҡуяһың. Туған көндө әйткәндәй, беҙҙең халыҡта элек бик билдәләп тә бармайҙар ине. Мин быны хәтерләйем, 10 йәшемдәген генә беренсе мәртәбә билдәләгәндәрҙер. Әйтергә кәрәк, беҙ таулы урманлы яҡта, игенһеҙ яҡта, беҙҙә теге мал-тыуар тотоу бик ауыр, тауыҡ, ҡаҙ тотоу да шулай уҡ бик еңел түгел, бигерәк тә ҡаҙҙар, өйрәктәр йылғала йөрөп үҫә, тауыҡтарға бит иген кәрәк, беҙҙә иген юҡ. Шул көнө-төнө уларҙы туйҙырыр өсөн үлән йыйып, алабута ҡойроҡтары, кесерткәндәр йыйып, ҡулдар гел һыҙырылып үткән була торғайны. Шуның өсөндә йомортҡалар артыҡ күп булмай торғайны. Бына шул минең 10 йәшем тулған көндә әсәйем башҡаларға берәр йомортҡа бешерҙе, миңә 2 йомортҡа бешерҙе. Шуға күрә ул иҫтә ҡалды. Беренсе мәртәбә үткәргән туған көндә булып, шулай ниндәйҙер бер өҫтөнлөк биргән көн булып. Бына шулай. Шағирҙар араһында яҡын дуҫтарығыҙ бармы? Мин күптәр менән аралашам, күптәрҙе яҡын күрәм. Мин уларҙың айырымлап исемдәрен әйтергә әлеге лә баяғы үпкәләтеүҙән ҡурҡам. Минең аралашып, яҡын аралашып йөрөгән, серләшкән кешеләрем дә бар. Уларға мин бик рәхмәтлемен. Әммә яҡын дуҫтар бына ул бик һирәк булалыр. Мин бәләкәй саҡтан уҡ быға инандым. Сөнки 7-нче синыфта уҡып йөрөгән саҡта мин ышанып, серҙәр һөйләп йөрөгән ҡыҙыҡай, мин аны әле бына беренсе мәртәбә һөйләп ултырам шуны. Бәлки ул үҙе лә ишетер. Минең
ул вакытта көндәлек язу модалы була торган бит инде. Язабыз, башкалар язгас, мин дә кызыксынып киттем бит инде. Үземнең фантазияларымда ниндәйдер шигырьләр, тәүге шигырьләр әйткәндәй, улар бердә насар булмаган. Бuna әле ихтимал төшерәм дә, бuna үземнең хыялдарымды, шуннан һуң кайһы бер нәмәләр турында фикерләремде, кемдер турында фикерләремде язып куйганмын. Ул кызыкай шул көндәлегемдә алган да, сыйныфтагы бөтәһенә лә укытканда куйган. Мин көндәлегемдә таба алмайм. Ул билмәмеш булды. Адагынан үзеннән үзе шул көндәлек минең портфельгә инеп ятты. Шуннан инде башкалар да укыганлыгын мин шуннан белдем. Кайһы вакытта шул көндәлектәге һүзләремдә ысқындыра торгандар ине. Был мигән бик авыр булды, әлбәттә. Әмма ул зур хабак булды. Минеңсә ул бик һәйбәт булды. Чөнки мин бик ышанусан була торганым. Менә шулай итеп тормыш үзе өйрәтә барды. Һәр кемгә лә ышанып та булмай. Һәм һәр нәмәнле ышанып һөйләп тә барырга ярамый икәнлеген. Һеҙҙең атайығыҙ математиканан уҡытыусы һеҙгә бишлеләр ҡуя торғайнымы? Ул телдәр уҡытты. Телдән уҡытты? Телдәр уҡытты. Ул немец теле, алман теле, рус теле һәм башҡорт телдәрен уҡытты. Без өйҙә һөйләшергә тырыша торғайныҡ, ул талап итә торғайны хатта. Русса һәм немецчә һөйләшеүҙе ул бик талапсаны уҡытыусы булды. Уның дәресендә шаярып ултырғандарҙы мин хәтерләмәйем. Әле һаман да ҡайһы бер ҡағиҙәләрҙе яттан беләм. Беҙҙең өйгә 4 телдә гәзит-журнал килә торғайны. Ул башҡорт, рус, немец һәм татар телдәрендә. Беҙ уларҙың бөтәһен дә уҡыйбыҙ. Бигерәк тә журналдарҙы көтөп алабыҙ, гәзиттәрҙә элек әҫәрҙәр баҫа торғандар ине. Беҙ сиратҡа баҫып, кем алдан өлгөрә, төрлө әҫәрҙәрҙе уҡып үҫтек, төрлө телдә. Мин атайыма бик рәхмәтлемен, телдәргә ҡыҙыҡһыныу уятҡаны өсөн. Унан инде беҙ ғаиләбеҙҙә гәзит сығара торғайныҡ. Мин бер 5-6 синыфтандыр инде ғаиләлә стена гәзите, мәктәптәге күк эшләп ҡуя торғайным, ғаиләбеҙҙә булған ҡыҙыҡтарҙы, шунда берәй таҡмаҡтар яҙып ҡуя торғайным. Әйткәндәй, мәктәптә лә 5-нче синыфтан мин шулай стена гәзите сығара башланым. Үҙебеҙҙең уҡытыусы белмәй ҙә ҡала торғайны әле, берәй ҡыҙыҡ булһа, йәки берәйһе унда тәртипһеҙлек эшләһәме, дәресен әҙерләмәй йөрөй башлаһамы, шулай итеп гәзиткә яҙып, һүрәтен эшләп тороп, аҙаҡтан малайҙар кәрәкте бирә торғайны. Бына шулай. Һеҙ бәләкәй саҡтан шиғырҙар яҙаһығыҙ. Һеҙҙең шиғырҙарығыҙҙа көйҙәр яҙылған булдымы? Минең шиғырҙарыма көйҙәр күп түгел. Бер 4-5 кенә йыр, ул теге Янған тау, 7 төндә 70 уйым, Лидия Шумярова йырлай. Шунан һуң балалар өсөн яҙған шиғырыма бер Сибай балалары Инга Илембәтова яҙғайны уның көйөн. Улар Сибай балалары килеп, матур итеп филармонияла концерт ҡуйғандар ине. Минең бабушкам һөйләшә белмәй тигән шиғырыма. Әйткәндәй, шулай итеп 2 телде бутап, беренсе тапҡыр яҙылған шиғыр ине ул беҙҙең шиғриәттә балалар өсөн. Аҙаҡтан шуға оҡшатып күп кенә шиғырҙар яҙып ташланылар. Ул инде теге туған телде бик яҡшы белмәгәндәр өсөн мин махсус яҙғайным, иҫтә ҡалдырһындар тип. Минең шиғырҙарға йыр яҙыуы ауырҙы тип уйлайым, сөнки минең шиғырҙарҙа күберәк ул уйланыу, фәлсәфә, ил тормошона, милләт яҙмышына, республикабыҙ яҙмышына бағышланған шиғырҙар. Шунан һуң инде хатта бер шиғырҙа яҙып ҡуйғайным әле. Мин күктәргә ҡасам йылағанда, төшөп етмәй унан күҙ йәшем тип. Мин бына шул үҙемнең эске тойғоларымды ана шулай күктәрҙә кисергә тырышам. Ергә төшөрөп еткермәҫкә тырышам. Үҙемдә тотам күберәк. Лирика ул үҙеңдең эске хистәреңде асып һалыу. Лирик шиғырҙарым шуға күрә минең артыҡ күп түгел, һәм уларға бик йыр яҙып та булмайҙыр. Балалар өсөн яҙыуы еңелме, әллә өлкәндәр өсөнмө? Быны әйтеп булмай. Минеңсә, һәр яҙыусының, һәр шағирҙың үҙенең ниндәйҙер барымы бар, һәләте бар, нимәлер яҙырға. Мин бына, мәҫәлән, иң бәләкәс балалар өсөн яҙа алам.
һәм хатта минең кайһы бер шигырьләремдә фольклор йыйынтыктарын ла индереп ебәргәннәр. Бына үсмерләр өчен мәсәлән мин проза яза алмас идем. Был минеке түгел. Улар өчен яза белгән язучылар бар әлбиттә. Улар өчен язганда мин күбрәк эссе формаһында язам. Ул күсел китабым мәсәлән минең эссега нигезләнеп язылган һәм мәкалдәргә, әйтемнәргә таянып эшләнгән фәнни шул ук вакытта киң катлам укучыларга юнәлтелгән әйбер булып тора ул. Уны югары сыйныфтарда бик теләп укытучылар кулланалар, үзләренең эшләрендә журналистлар, еш хора балалар кулланалар. Әйткәндәй, бүген мин шул китабымды килтердем. Кемнең хүрәтен охшатам, шуңа бүләк итәргә тиешмен, Алла бирһә. Тагы нинди хоралар? Гүзәл апай, кинога еш йөрөйһегезме? Кинога һуңгы вакытта бик йөргәнем юк, әмма бына Бабич турында фильмга бардым. Бик нык охшаттым, елап та утырдым. Был Бабич язмышы аша шул вакыттагы безнең халыктың, милләттең язмышынан бер өзек дип әйтергә була. Уны бер кешенең язмышы гына дип әйтеп булмай, безнең милләттең язмышы. Онда без бүтән күренекле шәхестәрне дә күрдек һәм һәрбер башкорт карарга тиеш дип уйлыйм. Ул фильмды карамай калырга ярамай. Һез кара бесәйдән куркаһыгызмы? Юк, куркмайым, мин хөрәфәттәргә гомумән ышанмайым. Әллә нәмәләр уйлап сыгарып, кешегә котку халып куя торган нәмәләр була, мин уларның берсенә дә ышанмайым. Күрәгәселәргә барганыгыз бармы? Юк. Юк. Күрәдәлек эшле итү ул гомумән куркыныч әйбер. Күрәләргә йөрергә ярамай. Чөнки кеше үзенең язмышын бөтенләй икенче якка программалатып куюы бар. Юкка гына әйтмәйләр, ул худ бит ул матди әйбер. Ул худ күзебезгә күренмәй. Колакка гына ишетелә, әмма худның көче бик хәтәр ул. Ул бик куәтле. Шуның өчен теләһә кемдән үзеңә язмыш уратып йөрү һич кенә лә ярамай. Бұл әлі кеше үзе бөтенләй уйламаганда үз язмышын үзе әрәм итеп куюы бар. Дөрес булмаган карар кабул итеп куюы бар. Күрәдә шулай дип әйтте дип. Улым? Бына кешегә ижадын үстерергә нимә камасаулай? Ижадын үстерергә камасаулаган нәмәләр күптер инде ул. Ул бәлки кешенең үзенең моңһызлыгынан да киләлер. Бәлки үзенең һәләтенең көчен аңлап итмәйдер. Үзенә ышанысы юктыр бәлки. Камасауласлар да була тормышта. Берәй төрле худ әйтеп, кешенең күңеле кырыла ла, үзенә ышанысын югалта. Ана шулай итеп тә торып калуы мөмкин. Кешенең әгәр дә үзенең һәләте бар икән, был минең кулымдан килә дип уйлай икән, ул мутлак уңышка өлгәшәсәк, бары тик ана шул кул һелтәп куярга ярамай. Ышанысты югалтырга ярамай. Без таулы урманлы якта, калдар өйрәктәр елгала йөреп үсә, тавыктарга бит иген кирәк. Бездә иген юк. Уларны туйдырыр өчен үлән йыеп, алабута койрыктары кесеткәндәр йыеп, кулдар гел хәзерле үткән була торган. Менә шул минең 10 яшым тулган көндә әсәем башкаларга берәр йомыртка бешерде, миңа 2 йомыртка бешерде. Һез сәяхәт итәргә яратаһыгызмы? Бик яратам. Шишмә районындагы баксада шул якка булһа сыгып китеп йөреп киләбез. Сит илдәрдә йөргән сагымда ла мин эштән туктамаем. Миңа һәр вакыт Алла хәләлем әйтә, ул һин ял итәргә килмәйин, һин эшләргә киләң дип. Мин язып барам. Ниндәйдер материалдар туплайым, кайткас юл язмалар эшләйм. Һез нинди өләсәй? Мин талапсан өләсәйдер. Мин yeğenlerimde шул тиклем яратам. Мин улар өчен дер калтырап торам. Әмма шуны шулай дип уйлайм, баланы артык иркәләтергә ярамай. Бала белергә тиеш нимә яхшы, нимә яман. Аңлату кирәк. Бу баланың тәртипкә ылыгып үсүе, тәртипте белеп үсүе уның киләсәк язмышына йогынты яһай. Һез егәннәрегезгә нинди әкияттәр һөйләйнегез? Үзем уйлап сарган әкияттәрне күбрәк һөйләйнем. Белгән хәтеремдә булган әкияттәрне әлбәттә һөйләйм. Шуннан тыш, менә берәйгә китеп барабыз. Мин юл ыңгайында уларга берәй фәһемле булырлык, берәй нәмә уйлап
алам да, шуны уларга һөйләп, юл буена шулай мауыктырып барам тарихтар менән, берәй төрле хәлдәр менән, мажаралар менән, улар менән булган хәлдәрнең байтагын мин инде китабыма индереп ебәрдем. Һез оек баш бәйләй беләһегезме? Мин 4-нче сыйныфтан бәйләнем, хатта бәйләгәйрәктән дә шул хәтлем мавыгып бәйләй торгайным. Кай вакытта миңа атайым асылланып, "Утырма әби шикелле, тик утыраһың, башыңны күтәрмәй" тиеп, мин гаиләгә етерлек итеп оек баштар, озын оюктар бәйләп куя торгайным, жилеттар һәм башка нәмәләр балаларым дөньяга килгәч, ул вакытта магазиннарда бит әйбер табу авыр була торгайны. Ана шул йөн җиптәр һатып алам да, шулардан уларга костюмдар бәйләй торгайным, башлыктар бәйләй торгайным, курткалар бәйләй торгайным. Бу минең бик мавыгып эшләгән бер шөгылем дә булды. Һәм шул вакытта гаилә бюджетына бер файдалы булды. Тормыш иптәшегез менән нисек таныштыгыз? Без уның менән Белоритта яшьтәр осраша торган элек биюгә йөри торганнарны, Ритаим дип аталайны ул. Шул Ритаимга барган вакытта, ул педучилище укып йөргән вакытта, шунда килдем дә иптәш кызларым менән, ахирәтләрем менән. Ул бер егет миңа карап тик тора. Шуннан инде мин бик аптыраным, унан вальс игълан иттеләр, бул мине вальска сакырды. Шуннан инде минең исемем менән һөйләй башланы. Мин бик аптыраным, ул мине кайдан белә икән дип. Бакһаң, мин теге педучилище практика үтеп йөри торгайным, ул пассив практика дип атала торгайны. Шунда йөргән укытучысы Гөлкәй Гариповна, ул уның кайнышы булып сыкты. Ул шуның аша мине күреп тә йөргән, белеп тә йөргән икән, ә мин ихтибар да итмәгән булганмын. Ана шулай итеп без танышып киттек. Бик тә кызык та булды әле ул. Ул шул көндә мине улата килделәр. Юлдың яртыһында әле барып итмәтелек безнең ятакка капыл туктанла, йөгереп сыктыла китте. Мин бик аптыраным был хәлгә. Ярар дип уйланым, артыгын ниндәйдер танышлык дәвам итер дип уйламаным да, кайтып китте икән, китте. Бакһаң, ул төнгә эшкә булган икән. Эшкә һуңлап барган. Белоритта гудок бар ине, сәгать 10-да кыскырта, 11-дә кыскырта. Ул шул 10-дагы нисектер ишетмәй калган микән, ул минең белән мавыгып. 11 кыскыртып ебәргән, ә 11-дә смена башлана. Ул шунда гудокты ишеткән дә, йөгереп сыгып киткән миңа, һау бул тиергә онытып. Менә шулай танышып алып киттек без аның белән. Һезнең уйлавыгыз, Гүзәл апай, мөхәббәт бармы ул? Мөхәббәт әлбәттә бар. Мөхәббәтсез яшәп буламы? Уны һич тә әйтә алмыйм, чөнки мөхәббәт яшәп караганым юк. Мөхәббәт ул һич шикһез бар, һәм ул мөхәббәт бер кырлыгына түгел. Мөхәббәт бит ул бер кешегә генә түгел. Мөхәббәт ул һинең башлана үзеңнең туган йортыңдан, ата-сеңә мөхәббәттән башлана. Тугандарыңа мөхәббәттән башлана. Туган телеңә мөхәббәттән. Шуннан һуң инде һин осратаһың үзеңнең тормыш иптәшеңне. Илеңә мөхәббәт. Гомумән эшеңә мөхәббәт, эштә мөхәббәт менән эшләргә кирәк ул. Әгәр дә уны яратып эшләмәһәң икән, ул эш бармай. Улыгайган һайын мөхәббәттең нимә икәнен ныграк аңлай бараһың. Менә мин хәзер мөхәббәттең ни икәнен яшь сагыма караганда ныграк аңлайм. Һәм бу ике кешенең арасындагы гына түгел. Менә балаларыбыз килеп керә, yeğenдарыбыз килеп керә, улатай тип барып муйнына асылалар. Ул ана шул yeğендең мөхәббәте минең хәләлемә, гомер иткән юлдашыма, ул гаилә мөхәббәте. Гаилә исендәге дөйем мөхәббәт. Ягъни ул бер кешенән генә тормый. Мөхәббәт ул якындарың белән мөнәсәбәттәр, балаларың белән, yeğендарың белән мөнәсәбәттәр. Уларның мөхәббәте безгә кире кайтуы. Менә шундай катмарлы нәмә ул. Мин һеҙгә бөтәгеҙгә шундай мөхәббәт теләйем. Һеҙ нимәнән ҡурҡаһығыҙ? Иң ҡурҡҡаным ул моғайын да үҙеңдең исемеңде түбән төшөрөүҙер. Кеше үҙенең иманын һаҡларға тейеш. Ана шул иманһыҙ булыуҙан ҡурҡыу. Бына һеҙ ниндәй ҡайны?
Уны киленем генә әйтә ала, инде кайны икәнемдә. Мин уга һәйбәт булырга тырышам. Киленемә авыр хезмәткә тырышам. Уның эшләренә кысылмаем. Ул үзе теләгәнсә, үзе белгәнсә эшләй. Киленем бик һәйбәт минем, бик тәртипле, тәрбияле. Шуның өчен мин уга бәйләнерлек сәбәп күрмәйм. Сез депутат булганда күп катынлык законын тәкъдим иткәнһегез. Ә янсәрегезне икенче катынлыкка бирер инегезме? Беренчедән, был законды бик күптәр дөрес аңламаны. Мин ул законды тәкъдим иткән вакытта күп катынлылар улар бар. Улар етерлек. Тик улар законлаштырырга ашыкмый. Алар икән законлаштыргандар, карагандар. Һәр гаиләһендә бер тигез хукуклы итеп, бер тигез итеп уларны тәэмин итеп, шул талап куярга кирәк дип. Унан янсәрләрем турында мин һич кенә лә әйтергә теләмәйм. Бу Аллаһ Тәгаләнең кулында. Кемгә сорардар, кем менән мөхәббәттәре булыр. Үзләренең бердән-берен табырга язсын, бердән-бере булып яшәргә язсын гомер буена. Һез бәхетлеме, Гүзәл апай? Мин шигырьдә язганым бар. Бәхетһезлек булмаганы бәхеттер ошо дип. Әгәр дә кешенең бәхетһезлек юк икән, ул үзен бәхетлемен дип әйтергә тиеш. Шөкер итәргә тиеш булганына. Әлегә байга ана шул тормышың менән канәгать була белү. Ә мин тормышымдан канәгать, Аллаһка шөкер. Гүзәл апай, һеҙҙеңсә бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет яйғыр төсөндә. Унда хатта аҡ төҫтә бар һәм ҡара төҫтә бар. Ҡара бәхет дип тә әйтәләр. Төрлө ваҡытта, төрлө хистәргә, ниндәй хистәр уята, шуға ҡарап бәхеттең төҫө шул төҫтә булалыр. Инде шул хәтлем хыялланып, ҡанатланып йөрөгән саҡта ҡабул булған теләгең, ул инде алһыу төҫтәлер, мөғәйен. Алһыу хыялдарҙыр да, зәңгәр хыялдарҙа шундай, ул осоноп, ул бик юғары уйлап йөрөйҙәр. Ҡып-ҡыҙыл бәхеттә булалыр. Уныһы инде хистәр ташып барғаны, теге экспрессив төҫ дип әйтәйем. Шулай да булыуы ихтимал. Һәм тып-тыныс ҡына урмандар төҫө, яҙғы үлән төҫө, йәшел төҫтәге бәхет. Ул бит яҙҙы күреүеңдә, ул бәхет. Ҡыштың аппаҡ ҡарҙарын күреүҙә, ул бәхет, ул аҡ бәхет. Шатлыҡлы хистәр, сафлыҡ. Әйткәндә, йәйғорҙың бөтөн төҫтәре бергә аҡ төҫтө барлыҡҡа килтерә. Шуға күрә, моғайын да һуңғы сиктә ул аҡ бәхеткә әйләнәлер, ниндәй генә төҫтә булһа ла. Белоритта йәштәр осраша торғайны, элек бейеүгә йөрөй торғандарны, ритаим тип аталайны. Бер егет миңә ҡарап тик тора. Ул шул көндә мине олата килде лә, юлдың яртыһында әле барып итмәтелек беҙҙең ятаҡҡа, ҡапыл туҡтаны ла, гудокты ишеткән дә, йүгереп сығып киткән миңә, һау бул тиергә онотоп. Гүзәл апай, һеҙҙең килеүегеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә киләсәктә ижади уңыштар, һаулыҡ һәм ғаиләгеҙҙә гел ҡояш ҡына яҡтырып торһон. Амин. Мин һеҙгә лә шулай уҡ теләйем. Матур шәхестәр булып, үҙегеҙ теләгән ниәтегеҙгә өлгәшеп, ғөмүмән ата-әсәгеҙҙең йөҙөн ҡыҙартмаҫлыҡ, улар ғорурланырлыҡ итеп йәшәргә, ә һуңынан инде үҙегеҙ өсөн үҙегеҙ ҡәнәғәт булып, үҙегеҙҙең ғаиләгеҙҙә балаларығыҙҙың ғорурлығы булып, ҡартайып, олоғайып, бәхетле итеп тойоп йәшәүегеҙҙе теләйем. Әйҙәгеҙ беҙҙең һүрәттәребеҙҙе ҡарарға. Бында һылыу бик матур эшләгәнһең. Минең йөҙ һыҙаттарла күренә, кейемем дә күренә. Бүгенге осрашыуҙан беҙ үҙебеҙгә күп фәһемдәр алдык һәм Гүзәл апай тураһында күп мәғлүмәттәр белдек. Һәм уның менән һөйләшкәндә депутат икәнен күренеп тора һиҙелә. Был аҡлы, ҡаралы рәсемде эшләүе минеңсә еңел түгел. Бик матур эшләгәнһең, һәләтең бар. Мин уны бик ныҡ иманлы, аҡыллы һәм яҡты йөҙлө итеп төшөргә тырыштым. Гүзәл апай бик уҫал кеше түгел, сөнки ул балаларны бик ярата һәм беҙҙе шул тиклем һәйбәт итеп һөйләште.
ул бик акыллы, көсле рухлы кеше. Һәм уның һүрәтендә лә уны сағып итеп төшөрдем. Мин оның портретін бик ябай каләм менән төшердем. Һәм бында мин аның 60 яшьлеген төшердем. Ул шул. Бик яхшы кеше икәне ерактан күренеп тора, уның һөйләшүеннән беленеп тора. Ул бик асык күңелле кеше һәм мин тагын да очрашырга ышанам. Бuna ошоны һөйләйм. Миңа бик охшаны. Килүгезгә ҙур рәхмәт. Күрәтең өсөн ҙур рәхмәт һәм ошо китабымды һиңә бүләк итәм. Көсле, унда мәҡәлдәр һәм әйтемдәр буйынса. Һиңә кәңәшселә булыр дип уйлайым. Рәхмәт, Ритеп. Рәхмәт. Бына мин әсәйем дөньянан китер алдынан әйтте, минең ҙур байлыҡтарым юҡ ҡалдырырға. Мин һиңә мәҡәлдәр китабын ҡалдырам тине. Һәм ҡалын мәҡәлдәр китабы бүләк итте, ул һиңә кәңәшсе булыр тине. Бына мәҡәлдәр, әйтемдәр, ошонда килтерелгәндәр һиңә кәңәшсе булһын. Һиңә юлыңда бер ололарыбыҙҙың, ҡан бабаларҙың бауындан бауынға килгән аҡылдары һиңә һәр ваҡытта таяныс булһын. Рәхмәт. Үҙемдең һүрәтемдә шағирә итеп төшөрөргә тырыштым. Һәм уның аҡыллы һәм бик кәрәкле кәңәштәре өсөн бик рәхмәтлемен. Балалар, һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Һеҙҙең менән осрашыу миңә бер байрам кеүек булды. Мин бала сағымда ла, үҫмер саҡтарымда ла, йәш саҡтарымда ла ғүмер юлымды аҡтарып сығарҙым тип әйтергә була. Был минең өсөн үҙе бер хатта күңелле булды. Сөнки ҡай ваҡытта журналистарға интервью биргән ваҡытта уйлайһың, нишләп улар һәр ваҡытта тапалып бөткән һорауҙар бирәләр икән? Нишләп улар мине тере кеше итеп күрмәйҙәр икән? Ниндәйҙер бер ҡатып ҡалған һымағыраҡ күрәләр икән тип, аяҡта эстән уйлап ҡуя торғайным. Ә был балалар, улар балаларса ихласлыҡ менән шундай һорауҙар бирҙеләр. Бик тә ихлас һорауҙары менән хатта мин үҙем асылып китеп, ғүмерҙә лә һөйләмәгән серҙәремде һөйләп ташланым. Был миңә был бер байрам һымаҡ булды. Улар менән осрашыу үҙе бер күңел байрамы булды.